Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj, nyob txhua txhua lub teb chaws thib muaj peb cov Hmoob nyob. Ntawm no kuv Vam Pov Has na, kuv yuav tham ib ob nyuag nqe lug. Tiam sis mas hnub no yog hnub tim 29 na, lub 5 hlis ntuj xyoo 2025. Kuv yuav tham ob peb lub lug has txug lub ntawm nom tswv Nplog puab moog nteg lub zog Moob nyob rau lub zog Ceeb Tooj no na. Mas nyob le kws cov kwv tij neej tsa nyob rau txawv teb chaws los puab yeej mob sab kawg lawm hab. Qhov peb nyob rau sab Los Tsuas no los peb yeej mob sab kawg tab sis peb nyob teb chaws peb tsis zoo has lug na, peb tsis zoo has lug le tes peb kuj tsis pum qaab has dlaab tsi tab sis kuv mas kuv xav tham le no, has txug lub ntawm cov kwv tij neej tsa nyob lub zog nuav tes muab has lug moog rau qhov ib tes yog puab ua luam txhum cai hab na. Tiam sis ib yam nkaus le kws hnub kuv tham tham ntawd, hnub kuv tham ib clip video has txug peb cov Moob, has txug kev ua lag ua luam mas peb cov Moob ruam qauj zog lawm. Rau qhov tas peb tau ua tes ua peb tsis paub muaj laj mab na, nwg zoo ntawd na. Luag mab sua no luag thaum luag ua mas luag ua lub sij hawm thaum tom ntej u ob xyoos tom ntej tsis tau, nom tswv tsis tau coj nruj na, mas hab luag ua ntse no na. Ho peb Moob no tes ruam ruam qauj ne. Tsis tas li ntawd txij kag li tau muaj xya yim lub xyoo no tes nim no puab muaj xais lav na, puab xav maj loo thwv nyaj tuaj ua tug ntxag dlaag koj tas tsheb koj puas muaj yeeb muag rua puab no las yog. Tes ib yam hnub kuv tham ntawd, puab tso txug plaub tsib caug phav dollar txug xees dollar rua koj moog yuav le na. Tes txhaj yuav tau tsheej tsheb ntawd na yom. Tes koj moog yuav tau lug txug tes puab nyob tom kev tog puab muab koj qob zog tod xwb no ne, ces cov nyaj rov qab nkaag taag rua puab le lawm no. Tes thwm tas puab mam le xwj koj tes tug tswv muag rua koj yog leej twg no tes puab moog nteg tau tug tswv hab nteg tau tug yuav tab sis ces cov nyaj puab rov qab nqa taag le os na. Ces puab tsis poob peev le na. Mas kuv xav tham rua peb cov Moob suav dlawg has txug lub kev ua lag ua luam qab rooj no na mas thov suav dlawg tso tseg na peb cov Moob na. Tam sim no puab nteg tau tes nteg tau Moob kuv xwb ne, mab sua luag yeej nteg tsis laib ne, mab sua luag ntse luag tsis raug le ne, peb cov Moob ruam ruam tes luag nqa nyaj tuaj dlaag tes ca le ntseeg ntseeg tes ca le moog yuav yeeb ces puab nyob tom kev tog tes lug txug puab muab qob zog le xwb no na. Ces peb cov Moob ruam ruam, tuaj cov tub hluas 20 tawm xyoo 30 tawm xyoo xwb ne, tuaj cov ruam ruam tsis paub dlaab tsi le ne, ces luag dlaag tes luag muab nyaj tuaj dlaag tes ua pum nyaj ntau tes moog yuav pas yog, yuav tau lug txug puab nteg tom kev xwb no na. Ces yeej tsis yog cov tub laag tub luam luj le hab na, tuaj cov me nyuam yaus luag coj tuaj ua xaim lav tuaj ntxag dlaag xwb na. Kuv xav tham rua peb cov Moob suav dlawg, has tag nrho rua peb cov Moob nyob rua Nyab Laj teb nyob rua Nplog teb no na, tseem ruam ruam qauj na, tuaj cov raug txim puab nteg tau tsheej tsheb yeeb ces tuaj cov kws puab xaim lav muab nyaj tuaj moog yuav dlaag moog yuav lug xwb ne. Nej muaj tug thaub kej, cov me nyuam yaus na, muaj nyaj npaum ntawd yuav moog yuav tau tej yeeb hov na. Luag muab nyaj tuaj dlaag tes ntxag tes luag ua xaim lav tuaj ntxag koj tes koj pum nyaj ces koj ruam ruam tes koj moog yuav no ne. Tes yuav luag muab txug xees dollar txug lab dollar lauj ces yuav tau tsheej tsheb yeeb tag pas yog. Mas kuv xav rua peb cov Moob suav dlawg, peb cov Moob yeej moog ruam tag npaum le na yom. Mas kuv xav tas suav dlawg tsum ntse hab. Peb cov Moob no tam sim no nteg tau tej khub nam txiv hluas hluas xwb, tuaj cov kws 20 tawm xyoo 30 xyoo xwb ne, tuaj cov me nyuam yaus tsis paub quav dlaab tsi xwb ne. Ho luag cov laug tseem ceeb luag cov kws paub tab luag yeej tsis raug txim ne. Paub tas luag dlaag xwb na yom, yog. Tam sim no nom tswv puab xam maj loo thwv txug xees xees dollar muab nyaj hauv thab nab khab tuaj moog yuav na, tuaj dlaag mej kom mej moog yuav yeeb lug rua puab na. Tab sis mas mej yuav txug tom kev xwb ces lawv lug pw huv npab phav tej xwb ces puab tub pib lob mej tag puab muab mej pav, ces puab nug mej seb mej mus yuav tug tswv muag rau mej yog qhov twg no tes mej muaj tus tug tswv muag hab no tes puab txhaj ntes lawv tug tswv muag no ne. Tes txhaj le ntes tau yaag dluj yaag no lawm le ne. Tes kuv xaav tas lub zog nyob rua Npauj Kaub ntawd puab muaj piv loob ntawd los yeej yog, kuv yeej has ncaj tas peb cov Moob ua luam ruam lawm. Qhov nam twb tuag lawm suav dlawg tseem ua qeeg le no ne. Tsis tas ntawd los tej tug naj nub ua qhov qub xwb yom, tau nyaj tsi tas moog ua lwm yaam hab yom, tau nyaj mas xwb naj nub dlha qhov qub tes ua tes luag paub mais tiv tam ces luag tiv tam tau koj tes luag tuaj piv loob luag muab koj paav xwb muaj tseg. Peb neeg nyob yog koj ncaj ncaj nceeg nceeg lawm, koj lub zog ncaj ncaj nceeg nceeg lawm, leej twg tuaj xauj koj lawm. Kuv xav peb cov Moob suav dlawg na, peb cov Moob no has ncaj yeej ruam zog na. Ib nyuag muaj nyaj ces khav theeb lawm yog, yuav tej tsheb li voj vij kuj zoo zoo xwb yog, pa dua zoo zoo xwb yog, ua tsev ntag, ua tsev ob peb tshooj ntag, ua tsev zoo zoo ntag, twb tsis paub ntshai tas tsam koj ua tej nuav tshwm sim lug mus luag tuaj xwb koj ne luag muab koj paav na yom. Ruam ruam twb tsis paub quav dlaab tsi li ne. Mas peb tsum ntse, peb cov Moob na, qhov kws puab tuaj piv loob nteg no tes qhov yog nyob qhov yug ruam no mas. Kuv xav tham rau peb cov Moob suav dlawg, thaum puab tsis xwb yug puab tuaj muab yug paav no ces ho muaj kev tu sab tas nom tswv nws tsis hlub yug no tuaj lawm yom. Tab sis yog tim yug xwb, yog ua neeg nyob yog koj ncaj nceeg lawm luag tsis tuaj paav koj ib zag na, luag tsis tuaj tua koj ib zag li na. Nyob li kws peb nyob rua saab lwm lub xeev ne, lwm lub moos ne, peb ho tsis muaj dlaab tsi, nom tswv tuaj, puab twb tsis quav ntsej tuaj xauj yug ne. Koj mus cev teg puab paav yug twb tsis muaj khab dis leej twg paav koj lawm. Nws zoo li ntawd na, peb cov Moob suav dlawg ua pwb pwb txhua qhov na, nom tswv puab twb paub mais tiv tam koj ua qhov tsis zoo lawm na, puab txhaj le tuaj muab koj paav na yom, yog txhaj tuaj piv loob koj, txhaj tuaj nteg koj na. Mas tim yug xwb, ua neeg nyob yog koj ncaj ncaj nceeg nceeg lawm tes yeej tsis muaj dlaab tsi li na, luag yeej tsis tuaj xauj koj li na. Kev ua lag luam no tag tag suav dlawg ruam zog li kws has ne. Mas kuv xav tham rau peb cov Moob suav dlawg, suav dlawg ntse qhov kws luag muaj xaim lav tuaj nqa nyaj tuaj dlaag mej na, luag nqa txhua xaim xaim dollar tuaj rua mej tas kom mej ntxhi mej moog yuav yeeb na. Mej ntse qhov nuav, mej ntse qhov nuav, qhov nuav qhov puab yuav tuaj muab mej tua pov tseg, yuav tuaj nteg mej kaw ntag. Peb tsis ntse mus hu kas no ces tseem tuag ntxiv na. Peb cov Moob na, cov Moob nyob Nplog teb nyob Nyab Laj teb no na, twb cov raug raug txim raug raug lug tes nteg lawv tsheb yeeb ces tuaj cov kws yog li kuv has no nkaus xwb ne. Tiam sis peb nyob rua teb chaws Los Tsuas no tes peb tsis zoo has lug ntau na, has lug ntau tes koj has ntau ntsis puab ho yuav muab yug paav hab yom. Ces peb tsis zoo li kws cov nyob saum Thaib teb nyob rua Mes Kas teb koj zoo has lug na, peb nyob Nyab Laj teb hab Nplog teb no tes peb nyob rua teb chaws koom sam no ces koj tsis zoo has lug ntau na. Peb cov Moob suav dlawg, kuv xav kom suav dlawg ua lag ua luam los ua ntse, hab tej luam txhum cai no tes thov tseg na, thov suav dlawg tseg. Lag luam muaj ntau na, muaj lwm yaam chaw tsij ua, hab mus ua dlaab tsi tej nuav, mus koj kas haib le ub le nuav mus tua nom tua tswv os. Mej mus ua lag luam tes puab tuaj piv loob ces yug yuav tua phom rua puab, tua puab tuag, tes puab chim puab tuaj muab yug tua hab le, yog tes sib tua no ne. Ces thaum ntawd tes puab tsis txuag koj. Mas kuv xav tas txuj kev ua lag luam suav dlawg tsum ntse. Peb txhob mus ua tej luam txhum cai, lag luam muaj ntau, muaj ntau yaam ua ne. Ua lwm yaam, ua koj ua lwm yaam leej twg has koj. Mas kuv xav tas lub zog kws nim no kws cov nom tswv tuaj muab cov Moob nteg ntawd na, lub zog nuav tes yeej has dlawb paug tas tej zag ua neeg nyob yog koj ncaj ncaj nceeg nceeg lawm luag cas tuaj nteg koj lawm. Peb yeej sib paab tsis tau na. Nom tswv ua tes peb tseem ib tug Moob los peb paab tsis tau. Cov neej tsaa nyob Amelikas teb los puab tug puav yeej hlub kawg nkaus, puab yeej nyuaj sab kawg nkaus lawm hab, tab sis mas kawg ua li caag los ua tsis tau yom. Peb cov nyob Nplog teb no los peb yeej tsis zoo has lug li tes peb suav dlawg tsis has li na, tsis tham li. Tab sis tub ntoj thib xuv ces ua li kuv has ntawd, yog koj ncaj nceeg lawm tes koj yeej tsis mag paab. Yug yeej tsis huv pes tsawg hab, koj lub zog raug luag paub mais tiv tam na, luag txhaj le tuaj nim no piv loob tuaj nteg na yom. Mas kuv xav tas peb cov Moob suav dlawg, suav dlawg ua tsis suav dlawg tsum ntse hab. Peb Hmoob no mas ua dab tsi mas ua pes khab npuas xwb ne, thaum twg raug txim twg raug txim tag tug li xwb ne, mas nws zoo li ntawd ne. Mas kuv xav tas has txug puab tuaj muab lub zog no piv loob ces peb hlub kawg nkaus hab, yeej txaus hlub kawg nkaus qhov puj me nyuam ces quaj zuj zus li xwb tab sis mas ua li has ntawd, yog yus ncaj ces yeej tsis muaj dab tsi tab sis tuaj toj yog yus yeej ncaj tsis tag hab luag txhaj li tuaj ua li ntawd na yom. Tab sis mas xav tas txawm li cas los peb cov Hmoob dlawg peb yeej sim paab tsis tau li, ob kwv tij kag twb paab tsis laib na, yog has txug ua luam txhum cai los yog muaj kev tsis hum xeeb qhov twg na, tij yeej paab tsis laib kwv, kwv yeej paab tsis laib tij li, yeej has dlawb paug li ntawd na. Mas kuv xav tas peb tsoom Hmoob suav dlawg, suav dlawg ua dab tsi suav dlawg yuav tsum ntse hab. Tej nom tej tswv muaj tug puav ua nom nyob rua khaab moos khaab khueem khaab kab xuas los cov Moob na, los puab yeej paab tsis laib li rau qhov koj muaj khab dis lawm, koj ua qhov qauv tsis zoo tes tseem muaj tug kwv tij ua nom ua tswv los puab yeej paab tsis laib na. Koj tug nom, tug ua nom ua tswv ntawd paab koj ntawd tes puab yuav muab tug ntawd hlais hab no tuaj, tes tug ntawd yeej tsis zoo nti li hab na. Mas kuv xav tas peb ua dab tsi peb ua ncaj nceeg, ua qhov twg ua qhov kom thwj toob, txhaj le tsis raug lug. Peb nyob lub zej lub zog twg peb tau poob lub zej lub zog ntawd, peb nyob lub teb chaws twg peb tau hav xam lub zog ntawd, nim no nom tswv txhaj ntseeg yug. Koj lub zog twg yog nom tswv tsis ntseeg lawm tes nom tswv tsis hlub yug li os. Lub zog twg yog nom tswv ntseeg no mas lub zog ntawd nom tswv tseem tuaj muaj tsi los nom tswv tseem tuaj paab. Huv lub zog twg nom tswv tsis ntseeg tes puab ple ncauj rau yug xwb na, puab tsis thaab yug li os. Mas nws zoo ntawd, tes